Jisu Kristo nang bai jotono sarika dalam soko poidok laibo jotono kaham kreng no tongbai na nei ke kaidor jora roma bai boni kokthai no srenggai torui spiritually torui jora ropima bai kaidor no hambai ke padi sengna skang bono suri sanlayana noi gyan buddhi rothang nei padi suri laine bugra kaidor no hambai ro nini sajlani bisingtei जों nini thani phaiwani lama engei manka hainbai kaidor no hambai beba uni khariok mabai nungjono lama snamai roka जों sugya tebo जों nini khariok ma mania ke जों komor khama kaidor nung जोंनो nini khariok mana rowei nini besa snamani lama khlaika kaidor no hambai tebo kaidor जों sungsaro kathang tongsak ukok thai ukok no pogi na tei khlai tongmani kaidor nung subadi jate nini hal bagai wans bagai nini tani sini kha bepro jepro no berai dong subadi masuri sano sini dopa sini hani bagai nono kwang mas sini ya tongko tebo kristan nei tongnai rokbo haina kawino siawe haina bumung simi kwang ma kristan nei tongnai rok tongo kaidor nung borok no kawino sinani subadi phanro tebo boroni mokol khuju phiyogoi tei kawai sinai rok no borong subadi borok nini kokthai kawino sakthari borok oza haike tui ukok no pirman kaidor nung subadi nin thani haine hai jorano yapare semon simi paithak jorani phalabai kol pidi nei bukra jisu mesuri san amen okay tini जों haine hai sini RUM BIJAP no haine hai जों srenglaimoni bukhak thanglayana tabuk जों chapter 10 verse 8 jora paikya tini verse 9 ichimi जों srenglaima bukhak thanglayana ke phari जों pilaska pori nalaigirana Roman chapter 10 verse 9 ichimi 13 jora Roman chapter 10 verse 9 ichimi 13 jora Roman chapter 10 verse 10 jora ang poribana phadi 9 ichimi 12 9 ichimi 13 jora Jisu subrai knei bukuk bai goseke pia kaidor bono gothöini mothangai tisaka knei bukhabai poidok khlaike hake nung mothangjaknai tamni hinke bukhabai poidok khlaiei kaidor bai kaham hnei romjago bukuk bai gosiwi mothangjago elembago hai hnei sao bono poidok khlainai borok bola chiglak oro judai rok bai bini borok rok pherlaia kaidor jotoni no subrai hake bono ringnai bebak borok no bo belaike hamari ruo elembago hai hnei sama hai subrai ni munggai ringnai borok bo se mothangjaknai o elembak porimani bisingtei kaidor katalke hamari kleitheng amen geseng oro nugo oseke pia kaidor bono gothöini mothangai tisa kha hnei bukhabai poidok khlaike hake nung mothangjaknai ge oroni mote जों naini kangke je gosenai ani sumsok ang hai ang jisuno yasakha nei gosekha kene mothangjaknai ge kwangma mono no srai ke busia ang ni jebu aga hai baikya sumsok gosere nei goselayo ani sumsok no gosere nei goselayo gosya ka phikung rok thang bulai goser layo ge baksa ba hai chiri khok gaus ang sumsok gang jisuno yasakha ani personal savior anu mothangna hini yachaka ngene mo mothangja
actually 어머 mana us 어머니 꼭이야 어머니 부시장나이 승통 보는 드니 승 알아 완송라이나 지니 부쿠바이 고시마니 어르부승 노스라이스라이키는 사카 부쿠바이 승 고시마니 아버 버카니시 파야낭나이 부쿠바이 시미야 어머 버카니 파야낭나이 버카바이 보이도 클라이마노 부쿠바이 베르나니 낭나이 버카시 필레스카 어머이 그만마 버럭 동고 버럭 부쿠바이 고시워 Jisu Kristo nang poito klayo Jisu Kristo na ani personal savior ni yasaka ang gosika bono ani bukhaw naka ano ang bono gosika ni bukhaw kamang ma omai gosika ai bono borok ni bukhaw kubu kubu ke muthang zak mani borok thaneo kubu kubu ke borok muthang zak mani musumai yak ai bono buku bale ai gosio tabo bono sina ni thangka ke jeng pilas kan sione nai poito. What is faith? Poito tabu. Poito manana kaito no tumanai kaito no bisa samani. Kok borok boy ke tumanai perlai mana kere. English on ke omai ke sen honai mana trusting God. Faith manana trusting God. Trusting kok borok boy shaoni taka ke sen bono tumanai completely bono seng nirbor klaimani kai dono bose faith bakse boro hake sawo ang poito klayo haipana bono ang bebakle yakai romaya bebak no bono thongke tongmaya hainiso omohai borok kwang matabok bo omohai borok tongo te borok poidono tui borok ni confuse mane confuse borok ni thaniwo kubu ke je borok Jisu Kristo no poito klaine ro borok Jisu Kristo no buini thaniwo Jisu Kristo no buini thaniwo tomnai sanai testify klainai Jisu no sanai mane tam koba tabo nung rondi nung biti kaham sesukma khangke ubiti ni bagis borok boma thui dong tabo rondi kwangma chini tsara aborogo tripura rogo jengnugo h ni biala gobo hamani kri salsa matine ni matine je H positive HIV positive malah ke gaboni tabo kogoroni deng boni biara ni biti sila ingka nang boi maza tongnai rok thui tongnai rok nang bono sawani musune mon nature nang bono sanai ni thani tongka ke nang eba nang uborok no hazaka nang omohai ke nang sanai sei tongmai ke omohai na jeng Jisu Kristo no manye borok ro borok mor ke si soknai ingke kubu ke Jisu Kristo no manai poito klaine borok Jisu Kristo ni ko Jisu Kristo ni thane tobono ni bagai Jisu Kristo ni ko borok nang sawari nai pirani nai no matter what jeng age smai kasarago abangma diari rok sawani ko busung nugo Jeremiah tamaisa Jeremiah haini sawo bo actually bo hainis samani tongo ang kaitoni ko boroni thani saliya tumanle Jeremiah ang ka koroksa diari mane tamba kaitor boni boni ko borok no khanaro na musumani ba omai daklaidi omai klaidi omai dage mungno sawani musu prongke diari ni khukti saklai ke tabo o Jeremiah kaitoni ko boroni judai rok ni thani saklayo haipano borok khunju kaya ke bo tama uloke bo tomane frustrate ngai ba bukha dukho nangai
omai ke bo saka de ang boni kok no sisi salia ang saya win tong sinai taman le borok sawi belap keri nungse kok kana ya thibe sideng omai ke jeng bo sung ble ga oma haina bo haina ang te sisi salia thike thibe bisida omai ke bo bukhawan soka haibana bo tumai sha ang omo hai ke kai jeni kok no salia borok ni thani bo ni wan sok tongi bo ang tongmai ya ani bukhawo hor si sungui tongo kai toni kok no sawani bagai salia ni tongpa ni se tongmali ya hor hai ke sungui tongo sari sari ni ano jur khai dong nega kubu kubu Kristen kubu kubu Jisu no poito khlaine ro omono sung mane kaba ma samung podre potong pon sung pono khibi bui omono se angje khono ma khlainai nang sayai tes tongmai ya Jisu Kristen kok nung bino sayai tes tongmai nang kubu kubu Kristen nang kubu kubu Jisu Kristo no kubu kubu ni bukhawo nung mangkha kubu kubu nung yasakha okay nung Jisu Kristo ni kok no buino sayawi tongwi simaya Padi jeng Jeremiah thangna Jeremiah chapter 20 verse 9 Jeremiah chapter 20 verse 9 ang pore wana verse 9 tumungno ang bini kok rok khursaya eba ke bini munggai mungsa phano saya nei sake hake abo ani bekreng bisingo hor haike chop jagri tongkha ang bono bisingo ke tonte lengsuka ang abono te tonoi manglakha ang te tonoi malia English ke ai ni sawo then I said I will not make mention of him nor speak anymore in his name te poni kok salia hani bukhaw chongkha bukhaw ronginya kha but his word was in my heart like a burning fire shut up in my bones I was weary holding it back and I could not ang rongi nai tongkha bon ang te kokpilia ni tongroi tongone nei kya hai pana ang bukhaw horai ke sungui ang bono rongi stomali nei Jeremiah nge kubi Kristen ni tongmung Kristen kubi Christ Jisu no yasak nai rok ni bukhaw omo haine kitabo sung wan sok nai ne mang omo hai ani thani ter tong wan sok nei mana sung kawang omo hai no go kawang ma smai ka sao go sung udaharon hai kawang ma no go Jisu ni jorawo khoroksa beri ma bo 12 bosor bisi chinui bo tamangka maruya thagya bisi sinui kakha ege bo Jisu ni thani phaiei ongklogo bo tumai wanso ang ongklogo riponi kisha phana marong khangke matang khangke ang hamai thangana ege bo phai omai kino borok kobang ma bisingo phai bo rongkha ri Jisu ni ri kisha rongkha ege apro Jisu tumai sa Jisu sai manai sebabu bono hai khlai kai pekya ni sai manai bo sagri rong no sungkha seba ano rongkha ne ge sagri rok gulo saka asuk borok kobang ma seba ano rong pai bai ki sungsi asuk sima sinai ni Jisu no borok saka actually Jisu seba rong pai siani bagi de sung natumani bagi sung actually Jisu bai ki siang nai bo ngka bebak no snam nai bebak no siu jodono no bo siu ubri no bo sijak bo no rong pai hai bana tumani bagi bo sungkha ano seba rong pai ano seba tangkha nei bo tumai bagi sung aboni reason ka bo Buimano bo Jisu nibuskango Jisu no tuye bo sapaithung bo engkha Jisu no roma bai tma engkha Jisu no sak tangma bai bo tma engkha bono saki rothung bono saikhna rothung nei Jisu naiui se bo haini so engke logi logi no ubrima phai
기리자카 기리 माने 기리자kai bo 사파이kia 지순노 지순이 부문노 bo 사클라이 파이kia 사키로 파이kia 드마 응카 야 어버는 승누고 Mark chapter 5 for Mark chapter 5 tonight Mark chapter 5 verse 33 34 Mark chapter 5 verse 33 by 34 Perlayanan 33 by 34 Tamo ke aburima bini tamo engka abo sawi manai kirima bai gelai gede bini buskango kai burung ke kelai repaikia hake beba kokno bo bono saka jisu bono hai ni saka burima nini poito nono hamruka kesang kesang ke tangdi kaham kerung ke tongwidi ni oro 33 ni paitago hake beba kokno bonosaka beba kokno bonosaka bo baike temani bagi bo rong paikya boni bukhawo tama tong age roma bai jisuno sak jisuni ri tangma bai bo tama angka bono saikana paikya ge jisu kristo bonosaka tangs kesang kesang ke tangs kaksan tong tabo u kok u gotono nugui kabang bororo wanza paikya 고시마니 오모 보니 뭐 드만 가보는 고시마니 누구이 뭐 대부분이 뭐 하마니 누구이 그방만 보러 원하자고 이게 이게 하니 바게 슨 confession 고시마니 지니 북하고 지수노 야사 마니 노 북국바이 고시마니 보스바브 보노 마니 안드마 응카 ang mutangjaka ang sukno haw sokbinai ang kaidoni borok ungka baiki ang mutangjaka bono gosimani belekena bukuk bai gosimani belekena important temanole jeng bukuk bai gosika bukuk bai gosimani teman ani salvation ang baiki mutangjaka bono bino saikena romani bono mani ang temangka ani bisingo temangka omo haya bono mani ang rabar bagan ani rabar hamkuka ang gari paiman ka ang sakri kamang ka oh ya testimony ang age wanai tongmani ang boros sogine age sengsani tongmang samang noti torjagi tongmani age ani jibon noti ang wanai tongmani tau kriya temanula ang boni ingka ang tak mutang zaka ang tibo boni tangi boni ang boni tongtaibo sogine obviously testimony obviously mutanjakmani obviously jisunu yasakmani obviously the life of Jesus in you okay hani bagai jeng buku bai gosika ke kaidoni mong sengsa sang pai jeng mathai bunai leben mathai chapter 10 32 by 33 luku buskango anong gosike angbo chukno hani apani buskango o borok no gosinai pia luku buskango anong gosiyake angbo chukno hani apani buskango a borok no gosikla lukuni buskango nung borok no ni buskango kristo no nini bagi gosika no mo thanai ni gosika boni mungti lasia okay kristo bo apa kaidoni buskango jono gosinai ini orang sendu kesen go semani tahu anu mutangka botuima bai ang mutangzaka abono go semani bukhawo poito klaimani no buku bai bermani verse 11 of Thomas ini hai Roman chapter 10 verse 11 elembago hai hne isawo bono poito klainai borok bo lasigla bono poito klainai borok bo lasigla je borok kebu ke mutangza kebu ke asal ketal engza kebu ke Christian borok te teman nai borok
संसाराव दंसा संसाराव दंफ्र लासि रजाकनाय सादक जाकनाय उजराव नों boni mungno ri kraker lasi roza kono lasiya omai tongka ke neng ka mana Yesus Kristo nini bagi lasiya nai nge je boro kubu ke asai ketal engza boro kai toni buskango lasiya nai teman male kai toni thui bai sing kholobjak sini sungsok ba angma lasi singsa samung khlaijak sing kai toni mokol lasi singsa samung khlaijak sini bukhabai wan songmano bo nugui dong busing lasi singsa no piaba u lasi singsa ro u samung ro जों khlaimani ro jebro जों Jisu no poito khlaio beba boni thibi kholoja ta kai tor chungno sini u wan sokmani haya rok no khlaimani samung rok no koi nugia pun botron no nuklia tumanle Jisu thui se nuksu tabok ano baike kai tor nuksinai ano Jisu Kristo ke sinuksinai kai tor mokolo basa kha tumanle ang bono poito khlaika boni thibi ang kholoja Jisu ni thui so Jisu ni thui bai ani sumso kholoja te ano nuklia hakene जों sokno haw thangma jini bagai bo ri snamui toroka जोंनो wani जोंनो kanro wani Revelation chapter 16 verse 15 Punukjakpani chapter 16 verse 15 verse 15 Khanadi ang sikok haike phaio sisawi tongui bini ri rok kahamke nayui tongnai borok bo hamsaja hake bo ri krui ke bini buskango lasima sungsake tongna nangla ri krui ke boni buskango lasima sungsake tongna nangla je borok nai tongnai nai songui tongnai je borok boni ri no thike tongnai haile ri krui haising nai kai toni buskango basaka ke Jisu no manyawe okay tabok sungno kai to se chini bagai ri snamroka Jisu Kristo ni bisingtu ke Jisu Kristo no poito klai ka mane no je kai to chungno ri ronai mani boni buskang basa proke ri kawi bas ma basa nai u ri singman ka abokan Jisu Kristo ni thui tabok smai kasawo Adam Eve sumso klai mani ya gulo borok kai to ni buskang basa mani ya nge kai to borok ni bagai punra thawi mera buku borono chungroi roka kai toni buskang basa mangkha lasi liya boni sikang borok maisa sing lasi tongkha kiri tongkha sing ri krui hani bagini buskang phairang liya haibana uloke muira thawi kanoi roka so sing jo to borok sumso hani bagai sumso ke sing kai toni mokolo basa maya kai toni buskang basa maya piaba je Jisu Kristo no manai Jisu Kristo no poito khlainai borok ri kanjak khai te lasi makri kya tamane male ri kanjak bas lasi yan natural Roman chapter 3 verse 23 or tumansa singbo bebak nu sumso Roman chapter 3 verse 23 bebak borok rok no sumso khlai kya hake जों sajak kaitorbai haksal engka bebang borong no sumsok laike hake जों sajak kaitorbai haksal engka verse 24 piaba kaitor haino khairok mabai borok bebak no piok naisa Kristo Jisu tui kaitorbai kahamnui romjaka Kristo Jisu ni bisingtui जों kaitorbai kahamnui romjaka bono poito klaike ke जों kaitorbai kahamnui romjaka जों sumso siu जों busuk hanya busuk kusung busuk temanai dirty जों siu u hanya bai u sida pita bai जों kaitoni buskango basa maya te lama krui piaba je borok Jisuno yasak nai borok Jisuno man nai borok Jisuno kaitor Jisuno yapai hai kero u yapai no yasak nai borok
borok mothang mani ribai se kholojak nka ni Bible padi Isaiah thangni Isaiah chapter 61 verse 10 verse 10 ang subrayung no tuyi belai no tong thoknai ani phola ani kaito no tuyi lopsanai tamni hunke bo ano muthang mungbai kanrukha bo ano soi kubuini ribai ke ani sakno bolkha chameri katal no kutrang kanrutui ke kanrukha tei khoroksa hamjuk katal sakni gina ganti kanai sakno naithok ruma haike kanrui musang rekha. Okay. English okay is a simple sound. For he has clothed me with the garments of salvation. Ano bo muthang mungni chungmung bai kanmung bai kanai rekha. Ngate ang mane ang kaitoni buskango basai manka lasi kri ke basai manka tomon le ang kanja ang bolja ani sumsok bolja ani sumsok kholokja homani ko Jisu Kristo krinke sini sumsok bu kaito bai nukja kama papa ke nukja kama bolja yang kama okay jeng basama yang kama pia batabo ke Jisu Kristo ni thui Jisu Kristo saknoi Roma bai sini sumsok ni bagai sakno Roma bai sini sumsok tabo kholobjaka bo sakno ro yang ke jeng kaitoni mokol kaitoni buskango jeng basamaya temanale sumsok genang basa kangkai bo temanai bustuan ini sengprija ni Bible jeng basa ragya sumsok verse 7 chapter 4 verse 7 Kaitor bai samung khamya nakarjak nairo borok hamsajak sumsok kolobjak rok borok hamsajak kolobjak rok borok hamsajak kaitor bai nakarjak borok hamsajak je borok ni sumsok kolobjak borok hamsajak tobanle kaitor ni buskang basa fro sumsok nukjakliya sijakliya sumsok ni sinijakliya kaham ni se romjak sinai je pro sini sumsok no siu Jepro jeng sini sumsok kholobjaka ni siu jeng apartemen jeng khakla patewi jeng kerake kaitoni buskango basaina manle ang sumsok kholoja ani sumsok nukjak dia tabung nang nungsa sik samang haya klai nang u samang haya no tomanai kholojak nakarjak ba omo khaijak nukjak ya nei confident sok kang kai nang kerake basama omo hain Bible saw Episode chapter 3 verse 12 जों boni bisingtui जों krak ke जों basai mano जों confident ke जों boito bai जों boni biskango basai mano जों siu जोंनि tong molbrum brum tong thai जों na singi dong jugno ha जों na singi dong ni bagai जों bukhabu kiriya krak ke जों tongi mano te Daniel Daniel chapter 12 verse 2 जों थैफानो जों थांसानाय तमाने जों मलब्रुम ब्रुमनि लांमा मानखा गे जों जुगनो हासगैखांके जों सगात रजाकनाय गे बाइबेल सावो बाक्सा मोथां गोथैनि दिसा जाकनाय लासि रजागोनि बागै बाक्सा गोथै दिसा जाकनाय जों सासा खालाय जागोनि बागै जों सासा खालाय जागोनि बागै Hai Romans chapter 10 verse 12 okay beltang isne oro judai rok bai bini borok rok pherlaiya kaitor jo tonino subrai hake bono ringnai bebak borok no bo belai ke hamari ruo ortmasya judai bai kubunni borok te pherlaimani krikya boni kharyokma jo toni thanino sogikya boni kharyokma asuk gobang asuk kusu jotoni sumsokno nakari romana ge jotono thamsak khlaimana neche
जों बनि जहत बरकनो बनि थैबाय जों बियक जाखा बनि थैबाय जोंनि सुमसक खलाव जाखा बनि थैबाय जोंनि सुमसक नाकार जाखा बनि ब खारियक मा बाय बनि खारियक मा असुक बांमा बाय जों जहत नाकार जाखा इताव verse 13 एलेम्बागो हाय हनै सामाहाय सुब्रायनि मंगै रिंनाय बरक बसे थांजागनाय अरस जों तमानो गोबां बरक अमानो स्राय स्राय के बुजिया अरस कलाय के अमानो नावो सुब्रायनि मंगै रिंखांखायनो मोथांजाखांखाय अ सुब्राय जिसु ख्रिस्ट आनो मोथांदे के मोथांजाखा अमाहाय दे अरब पल सावनाय एक्चुअली गोबां बरक अमाहाय के वानसगै सुब्राय जिसु आनो मोथांजासिदे के मोथांजाखा जों अबनो परिवारनि थाखाय जों कन्टेक्स्ट नि सिमा परिनाय कन्टेक्स्ट माने न 13 नि सिमी 15 जरा परिखौ नों कन्टेक्स्ट न काम खेमान और तमासा verse 14 न परिफिने तामोके बरक पयत खलाया के बाइके बनो रिंगै माननाय बिनि कक से खनाया खो हनके बरक बाइके पयत खलाय माननाय बिनि कक से पिरजा गया हनके बरक बाइके खनानाय पिया पिनाय सासे रहर जागिया हनके बाइके बिनि कक पिरजागनाय एलेम्बागो हाय हिनि समाहाय कतमा kaham तुगनाय रक बरक फाइमानि आबो बुसुक से दंथ इ अरसन स्टेप बाय स्टेप जोंनोगो रहर जागनाय दं नंनाय पिरदि हि रहर जागनाय दं नंनाय इंगे पिरदि हि रहर जागनाय दंके से खनानाय पिरजागनाय से खनानाय खनाखांके से पयदो फाइनाय हेरे इंगे पयदो खाके से बनो रिं माननाय सुब्राय जिसु सुब्रायनि मुं न रिंनाय बरक मोथांजागनाय मोनतां अमंका फला गोथारबाय जेफ्रो जों कन्विन्स खालायजागो आफ्रोसि जों रिंगै मान बाइकि फला गोथारबाय कन्विन्स खालायजा जेफ्रो जों गथमा गाहाम न खोनावो नाय बागै बाइबेल सावो के बफाना खरकसाफाना सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो जिसुनो सुब्राय नै याsak namaya phola kathar chubaya ke ani bible sa padi 1 Corinthians chapter 12 man 1 Corinthians chapter 12 verse 3 ake norok sidi khorok sapano kaitoni phola bai saru jagui jisuno gaijathun nei serai manya pia khorok sapano kaitoni phola bai saru jagyawi jisuno subrai nei sawi manya therefore I make known to you that no one speaking by the Spirit of God calls Jesus a curse, and no one can say that Jesus is Lord except by the Holy Spirit. 정으로 누구 거룩사포는 지수는 야삭매야 폴라크탈 주바이안게 폴라크탈 주바이안게 이 폴라크탈 증노 바르바는 증노 미토 카이로 증 가이도노 아파 네 호니마노 아원가 폴라크탈니 주바이 Romans chapter 8 verse 15 by 16 Kaito norokno rumani apola norokno seleng snamui haino hai kirimawo kiklaya abo ngyawi pola norokno kaito ni busase snamo hake pola bai sun kaito no apa ani apa nei ringi mano sungno kaito ni busa nei kaito ni pola chini pola bai baksa sao sungno kaito ni busa nei pola chi sungno saiknado English okay so the Spirit himself bear witness with our spirit that we are children of God. Chini phola kaitoni phola bai thansa ke abono sungno sirowo sung kaitoni kaitor ane afa
kabangma borok haino apa kaidor ni suri layu haibano borok kebui matangjak yangke phola bai sirojak mani ya hai buino serungui humane kabangma borok omhaito borok ni poito kebui kerikeno borok jisuno ringmani nayo ju subrai hini nge borok subrai hini buku bale ringui dongo tumaan borok ni tongmungo kerui borok jisuni dagetui tongmaya Kristo ni dagetui tongmaya Kristo tongtui tongmaya nge aborok Jisu Kristo bai mangsa relation kerui Luke chapter 6 verse 46 Luke chapter 6 verse 46 Norok ano tamo ngai subrai han aile ang sama hai tong laya ano subrai hono hai panen ang tong hai si tong laya to tong wi simaya borok kebu na borok ni poito kebu ingyang ke subrai ni buku bai sawi mano jisu no hai panen jisu dagete jisu sate jisu musungte klaimeya tongi meya jisu ni jorawo kabang ma omo hai borok ke omo hai no teman Jisu Kristo ho hypocrites mane buku bai sawo bekakre nge Jisu tumaisha nerok buku bai simisi ani gandaro nerok bekale hasar mase nerok buku bai simisi ano borong klayo piawa nerok bekale hasar mase nerok ano suri mane abo ereng nerok just formalities simise mane phunukmani simise haibana bisingule kerei omahin sawo Jisu ni jorok Jisu okok sawo tadi Mathai chapter 15 verse 7 isimi nanjura norok busuk patra geja norok ni bagai jisaya diari hai hne salang mani abo busuk kok soy o borok rok bukuk bai ano lobo pia bekhale borok ni ang bai chaljakse hne kaidor sawo o borok ano surina samung nangjagya borok ano surina samung nangjagya tamne hne borok banok mani kerong no se borok kaito ni kerong hne purungo nga omai kwang borok kaito no torjakya nga borok tuma kwang ma podre pod snamnai kerong snamnai formalities snamnai hai klainan nanglai hake mabasanai nga bugra suri pro mabasanai ma asok nai oma haisi nganang nai pulpit oma haisi nganang nai pulpit basa pro ke microphone isa hasal sing nai just udaharan podre pod oma hai nga oma hai saks na mani no se kaito ni borok purun pia borok bekhale kaito bai hasa actually sing tawak kabang ma girja kabang mo throgo pom haino formalities okay formalities mane bekha krei just bai khlaika serengka hai omai ke de nai tokuk no omai ke nai tokuk no nei nije snawi omai ke nangka hai bana bible bai hacha bible satiya kabun formalities piawa jomui to naraktai Jisu Kristo kaito joto ni sai naisre jak mani ke hypocrites formalities piawa kabang borok no formalities no hari torja pari Ezekiel 33 tane Ezekiel 33 verse 30 by 31 borok ni busla nangkeni ni borok rok kami yung ni chok dewal genang roko te nok ni duglam roko khoroksa te khoroksa no hai hne sanai phaidi subra yung tamo sakha lai khnalai na hake borok rok phaite ke nini thani phainai te nini buskango ani borok rok achuk tui ke achuk lainai
borok nung samani kokno bo khunju bai khananai tamoke abo haike tonglak tamne hunba borok buku bai hamjak mungni kokrok safano bukhawoke kamai mung mangse ngai ortomaisa borok asuk lainai borok nung samani kokno khunju bai khananai tamoke abo haike tonglak abo haike tongya tomane mole borok ni bukha engka hasa English by sao they sit before you as my people ani borok haike nung buskango asuk nai they hear your words nini kok no bokhananai but they do not do them khanapana khaya ko omo haini borok buku bele sao bukhabai mane samung bai khaya ko omo kena hypocrites hamjak di angno hamjak tako buku no bible sao hamjak lajang nai hamjak ulo bisingo angkale naisiran mani bahike obono hayau khiklai mano bahike boni kahano kasu mano omo hai bahike deraroi mano omo hai ke omo no hypocrites omo no formalities nung bino hajak khangke nung kisa kok gorong di pararok to chini harok to jaga ni kok ni kisa phayo jaga seijak tongke aina okay hakepan hamai dongnai hai siring dongnai hai pun temando kebai ke kai to no mai yawe bukha hasal ke tama urda sei ne rogon ni kok sei ne phadi जों taw khani hai kibil thanglai bisna Roman chapter 14 ang tepun porika or tuma or जों temando bahike borok rok phiok jagi man जों phiok jagi borok phiok jagi mano poito khlai ma bai nge u poito bahike phai ma bai nge bahike जों khana nan temano khana kothma kahno u kothma kahno bahike जों khana khnai manai bai kok pirma bai je kothma kaham gnang जोंनो kok pirma bai tabuk ang kothma kaham tongke nung mathangjakin intani kothma kaham tongo nung pirima pastor evangelist songhor oi ingan nangya je kebu ke Jesus Kriston maja boni thani u kothma kaham tongo bo thangi pirima boni thani pirani tamanle boni thani tongo je borok asai katal iya boni thani ke kothma kaham kri bo pirime je tongnai borok bo siroi manle nin thani nung mai tongke nung buino rai mai roi mana nin thani kis kri ke nung bahike roi mana je borok Jesus Kriston manjak mane na Jesus Kriston boni thani tongo kothma kaham tamo Jesus Kriston nge Jesus Kriston tu inung buino sawi mana जों bahike pirima जों je borok kaitor bai rohoja kaitor bai suba rohoja je borok mutangjak bono kaitor bai rohoja or 15 ke sao how beautiful are the feet of messengers who bring the good news je borok kothma kaham no tobonai kothma kaham no sanai borok busuk hamsaja borok ni busuk naithok borok ni yapri busuk naithok of course जों मैदो नारकथाय गोबां मामावहाय माने दालार फोरोंनाय रं टिचिं रनाय गोबां मोनो दङ दाबो गमावहाय बरनि याप्रि बेलायखनो पद फोरोंमाने बागै बाइबेल तैजाफ्रावनो गुरिलाय दंलाय बरनि थानि गुबै गथमाखो बरं किसुमा सयतानि गथमा तैजा सयतानि गथमानो पिल गोसों बनबो सिवनि नांनाय काइतर बायद हजा काइतनि बरक जे गथमा काइतनि ख्रिस्टनि गथमा गाहाम दंनाय बरक सिमिसि ख्रिस्टनि गथमा गाहाम न रयमोन स नोंखौबो गोबैखे मोथांजाके नों तेबो सिरंमनि साक्थानाय बुइनो साइखना रवानि काइतनि ककनो नों तेबो परिवानि साक्थानाय तेबो सिरंमनि साक्थानाय नों बुइनो सावनि बागै नोंगे जोंवा समने नों सिरंमनि बो खारे दं काइतनि ककनो सालो वाइबसु परे
ba sato web supore maso web supore kamo bo ko mai nugo ang Christian lego sewu roibar tino thangi kaisa Bible book khrayui tlang thang enga roibar ni no so khoi kan ko table on go girja roibar din so khoi kaisa an Bible borok ni nai tuklai kebui Christian angke hai ingmai salja nang mai sai angke sineng mai mana tuklai angke Bible angke tama sini pholani sam angke nang mana ituk nai ni pholana ituk nai sawani bagi apa mas kaisa 2 mas pusu porilia ni phola okui mani kuri tomani bagi okui makuri kethini bagi okui makuri nya ka ba biara ka phasa biara ka pro wa shu sing okui yang sing kai to ni kokno sawani pirani omosi so to ni sai kotorku doktor tabok sing doktor okno doktor ni samang sini samang kotorku tomani mele doktor ka jeng doktor hayano haro kanke salbusin ni bagi 80 bosor 70-80 bosor ni bagi nang je sepana harodi 70-80 bosor ke salsama thine piaba single mol brum brum lang mani bagi se sing borok no mol brum brum lang ma roya borok no kok pira ke mol brum brum bagi se mor ke klai nai nang sing pir khang ke se mol brum brum bagi borok no mor ke ni tiklai chukna hotlang ma mol brum brum bagi sing sani doktor ongka sap sani bagi se gesini dai to kotorku sini samang kotorku sini samang teibu kaitone mokolobu kotorku jeng samang besabo nai kan nugo khoroksa Ethiopia ni bo Jerusalem paikya bisa samo bai ne kaito tong nei bisa samo bai ne Jerusalem judai rok pai ge Ethiopia ni juda paikya ge Bible pori tong bo Asia besam no piaba bo busidia ge age na bo kibel thango naikya ge oloke Philip kaito dagai roka Philip dikon Philip bo thangai boni amo tomana korai gari bo kasekya ge singka nang bu busika nang toma pore mani ge botamaisa anam buzok nai kri bai kan businai ga proke Philip khologoi jisuni kokno sakha nei sa bai ga proke bo busiui uloke busika busimani ya golongke nang bisas khaikya nei sa poido khaikya nei sa poido khaikya ke tei toma tongsi padi tei tongo tei ta la tei ma tongo tei ma thang baptist na laisna ge baptist na nak nang poido khai shok ka ke no tabo baptist ro sinai nei Philip sakha iseng orang nino chamong chapter 8 pori ni mana chamong chapter 8 o kokto 30 ni simi pori ni kan nugo nino pori ni mana aro 35 onke Philip sawo pori khuk kengna ni sengka khuk ni sawani sengka pila ni simi Bible no khologui jisuni mungno pira ni sengka ni se okay moi to nardi kothma ka hamno pirani obo chini bagai tomana suzu privilege e u suzu kaitoni kokno pirani omo hai tomana suzu uttoradikar sebab engma borok kaisa singima suari roksana o suzu no maya o privilege no maya jeng simise mana boni borok rok bono poido khlainai boni besarok boni hani borok rok ya ka kabui Christian rok asai katal injak borok rok o privilege o suzu singmana amjoto borok maya suari rok sir maya piaba singno o suzu no roka jeng Bible no go je borok kabui no naitugui tongo u borok ni thani kaito kabui genang ba gotma kaham genang ba asijak no mathangjak borok no kabui Christian no aro roi ro ne kaito saimana bo tabo Cornelius ni kok sing saimana Cornelius bo boto gentile bo matai podre pod no bkha kabui bai kabui kaito no naitugui khulumui yang khulumui tongpro temang kaito Peter no roi ro ga Peter
ulo thangai bo pirikha ge ulo ke Cornelius kaitono yas koi kaitono yasak manka ge omo haino tau जों जे koi ke mo thangjak borok nung bukhabai kaitono naitugui tongo apro borok sokhoikya jesman ungthun je borok ni bisingtei kaitono ni thani koksaka haibana u borok koi asai ketal unja hani bagini bo ano u kothmo kamno roman Cornelius ni khetre bo mohai nirok naimano u Bible verse ang porlia haibana rok porini mano Acts chapter 10 verse 1 is me 5 hani hai Acts chapter 10 verse 1 is me 5 Tejing muito narok thai jeprong boni Jesus Christ kaiton Jesus Christ boni sagri rok no rohor bo hai thangdi hi kaisar hoye kai chini sobre Jesus Christ borok no gyan ro phan gyan buddhi ro chung omo haina kaito chini subrai chini Jesus Christ chung no phan ro chung cost of chung ono klaimana chung no buddhi ro bai ke klainai bai ke sanai bai ke chengnai chung no ro chini phan bai chung samaya chini phan bai sawane nai kangke chung obo dera nai hani bagai Christian phan bai chung klaina nai John chapter 20 John chapter Gospel of John chapter 20 verse 19 is me 23 dora jakolok bini sagri rok bai jisu nukjak mani a kaito salni borok sagri rok judai khoda rok no kirima bagai nok khungsao dugar berebai thansa ke tonglai kha apro jisu borok ni kecharo basa phai hai hinai saka norok hamdi okok sawi bo bini yak bai oglep no borok no phunukha sagri rok suprai no nugui belai nongthokjak laikha jisu hai no hai borok no hai hinai saka norok hamdi apa ano rohorma hai angbo norok no rohoro ok sawi bo borok no subui hai hinai saka phola gethar no yachakdi norok khoroksa sukni sumsok no nakarke a borok ni sumsok nakarjaka pia norok nakar yake abo nakarjakya ge kaito Kristo borno phanroka ge norok nakar yake a borok ni sumsok nakarjakya obo hamani tango baksa borok hai ni waso o angsi nakarwani phanto omuya जों Kristo जोंनो phanroka जोंनो kothma kaham roka u kothma kaham no जों pirke bo muthangjak manka nung pirya ke bo muthangjak mania hani bagai nini thani u khomota tongo borno phiyo bani ang pir mana habla ang kothma kaham no pir ge Kristo ano pir dik nisha je borok naising tongnai kothma kaham no Kristo sai mana ge naising tongnai no nono doi rok nai ro ge nung pir na ni nang nai nung piri kangke bo naising ma bai nung pir ma bai khro ke phola gathar samon kayo gena ke no borok muthangjak ge bo naising tongpo nung pir liang ke bai ke bo muthangjak nai nin thani si o kothma kaham tong nin thani cancer ni biti tongpo nung cancer biti khoroksa naising i tongka nung ro ya ke bo bai ke muthangjak nai an ke biti os hai bana nin thani o biti tongo nung roi mana o kok no samani kok ke kothma kaham no khana bari bagai pirnai tongani nangnai pirnai kiri ke bai kothma kaham pirjak nai ge pirjak ya ke bai khana nai kis khana ya ke bai ke bisasa nai ge bisasa ya ke bai ke ring nai obose thai ge all step dong piaba kabang ma borok kabang ma preacher borok kaito bero hosaya tong amit marugi ang barbaro koksawo borok nin tani khoroksa suk bai kena kokpir bai kena borok kaito ni hoja u kokya kabang ma borok soitan bai ro hoja obono bai ke check khainai nung bible bai mili roi nai je borok
Kubui kotma kaham kerei botma sanai nini besakni hamari kokno kaisa sanai phola bahiki mothangjaknai bono tei salia nini biara hanai gonang ngnai hai ngnai omotui ma khlainai o kokno kaisa sanai ga buino podre pod ke phemloknai piaba kubui kotma kaham pinai ke pholani kokno puilas ka wan soknai pholani kokno sanai ga boni tongmangbu omo haine tongnai phola daga tei tongmangbu nuknai je borok pholano torjak ya borok false gospel borok false gospel tuijak Jeremiah smai kesani jorau tong Jeremiah chapter 23 verse 21 to 22 Jeremiah Jeremiah chapter 23 verse 1 by 22 21 by 22 ang adiari rokno rohor ya haibano borok kharka ang borok no mungsa kok saya haibano borok kok diari saka tumungno borok ani kok biti o basa phaike hake ani borok rokno ani kok rokno pirkha mun borok ni lam hayani kipil khamun te samung hamyaro tangmani kipil khamun oro tomaisa ang rohya ani borok ya haibano borok thangai ani kok ang borok no kok samani kri haibano borok ani kok ni binu sai dongui omo haino tabuk ni haino tabuk ni bu false teacher false gospel rokma kai borok Kristoni kotma kaham borok thani kri haibano Kristoni kotma kaham hunino binu piri dongui tabuk kobang mon omo haitong ang kaisa suk sasino Jehovah Witness borok belai kena nok thangai piri tongui haibano borok kubui kotma kaham kri tamane male borok ni poito borok bisa samani toma chukno ha bu kri nor mor ke bu kri ni borok ane ros kemang bai kemang salai pekya belai kena borok gentle haibano borok ni kotma otije tak tok sini Tripura nugu notice nugu pura India nugu tong actually pura India ya pura world si Asia wa ngitu World Mission Organization World Mission Society of Church of God World Mission Society Church of God borok tuma ama kaito ke podre pod ke uloke tuma u je founder bonosi ama bosi sini kaito nei thagi pai pila sangang ke bono saya ama kaito nei kese salai tung hai pon sebaje ama kaito pai thago ke u omone founder ni World Mission Society Church of God ni founder ni buhisi uloke ama kaito dong pai omoro dalla ke borong ni thani kubui kotma kaham kri ke kaito borok dagi zagya Kristo bai dagi zagya hai pana Kristo ni kotma nei no borok pilito morok borok no lamar nai soitani borok dogar nok thang lasima kiri ke Bible tu guri tongiyo keseng omo hairok no sitai borok kaitor bai hojak nai borok ya verse 22 haine hai tomai sa borok kubino kaitor ni rohorjak borok ke borok rok slai jak khama borok ni kaitor ni tongmung sokoi khama borok ni ro Kristo ni tongmung sokoi khama mitonar di dalar prungnai dongo borok belaiken danger belaiken kiri sengsa tomane male nono morkeo kiklanya borok to morkeo na soknai tomang ba soitan bosi morkeo soknai nga bob omai borok no rongo nga u je borok ro mane bo morkeo na soknai nga boni bising ting nono bo morkeo na borok tabok
bithi bisroi dong haisi haibla jibu bisroi dong hai bisroi salsa bis saja borok no ma thine ke belai kena sung hu sung thai ke dalar rok je pro tong nai advertise kamang maru je hayang kana pharo advertise ro ka haro ga saklai de nang ba hai rok si pharo saklai hai ka pu nes nadi hai ka kwama podre phunung nai nang le branded ro branded rong ma ni dugana hai borok ka ke khologi tong yu hai bana u nokli amaro phalai ke lama churi khobai asuk dam pu amo pu hi phalai dong apun branded rong ka je sijak hai thangai dam du mutei amo kri je sujak asuk no dam toipi apun nang nai duplicate or trend ko phalnai 3000 ni si 500 ke nai ong hai rok sung lo angse wai se hai ka nai pen drive ni pai mani apro katal nge pen drive ka hana amo si 300 GB rok si 400 rok ke ma ke ba boroni mung di samang khaili ke wa ke ang saung sumani ke omo hai soitani ro hoja bu tongo hani bagai sung hu sungani nangnai jotor nono kaitoni kok bible khulok sabai nei ne kaitoni ro hoja borok ngia kristoni ro hoja borok ngia bebaidi jung hani hai kibu thangni bisnai Roman chapter 10 verse 16 tamoke borok bebak no kothma kaham no khanalia jisaya sakphang no hai hini salangka o subrai chini kok no sabok khanai tong oro chini kok no sabana khanai tong or borok munisbo borok omongka judai rok no bujokman judai rok ba Israel rok borok kaitini kok no khanawani borok ni thani buini sai kabang ko sujuk tongmani piaba borok kaitini kok no khanaya reject khaikya hani bagi Paul tamaisa Paul hai ni shawo norok se subrai no butharo masaya no butharo bo barba no koksa nirok se Israel ni nong ni borok rok se Israel do pani borok rok se masaya no butharo somani bagi buthar nirok sia ni bagi no bo sebab sia hani bagi nirok buthar phadi जों सामंगाव थांनानै सामं आं इंग्लिशआव फरायसोना सामं chapter 2 verse 36 therefore let all the house of Israel know surely that God has made this Jesus whom you crucified both Lord and Christ Israel lokta bani rok sisidi ne kai do rohmani borok Kristo nirok buthamani bono Kristo nirok je butharmani bono kai do rohmani Kristo bonus masaya niso bar borok sa nirok butharmani nirok siniya tabuk sisidi nirok butharmani bono suprai bono phainai kok kai do kok romani Abraham no bono masaya Matthew 24 verse 14 Matthew 24 verse 14 hake kaitoni hani okotma kaham sungsar ganangai bebang borok ni thani khanarna bagai pirja gana afruke o mol paina inga tabuk sung mol paina kasol sung mol paita teyo bebang sungsar ganangai kotma kaham pirja nai bebak jagana pirja ka inga tabuke dala kotma kaham asuk markina pirja gitu inga kamang ku borok no dala no yasa kubi no yasa dala no ke yasa ko ni klasu kubi no ke jeng seminar besik khlai kabang borok phayu
haibano mana khanaka paikya 100 joni bising koroksan girja bai kereng ro nge dala purngai ro kan pusupung min narak di Bible bebag Bible sung naikangke Jisu Kristus ni koks Jisu Kristus kari Bible kari जों muito mana jepro Jisu asayo temanai is ni gyan ganang borok ro wise man came from east ni sa teman bagai borok pai Jisu Kristus no cerai Jisu Kristus cerai besano nai tugui suri nani bagai kulum nani bagai borok nai tugui pali pia ba uzora usung teman no aro tong nai je borok Jisu no je borok ni thani Jisu asainya ni kok tongo je borok rok abro nai tugui nai singlai tongo je borok rok ni smai rozak tongo borok ke thangpan nai ya seborok bo farisai osai bokrok ro borok nai tu per nai ya thangi per nai ya piaba hasal mani from the east borok nai tugui pai khulum nani bagi nai tu pai kya geseng nugo uloke manai borok khulum lai kya satrai matom ya parka omai ke man nu geseng omai na nai tu nai borok Jisu Kristus na male nai tu ya borok nang girja phan thangi dong de nini bukha nai tu mani kring khaning mai omai na tabo kabang ma Kristen nukhung ni borok Kristo bai chalja Kristo na mai ya tamani bagle bukha kri Hebrew chapter 4 Hebrew chapter 4 tumaisha ang English bai pore therefore since a promise remains of entering his rest let us fear lest any one of you seems to have come short of it for indeed the gospel was preached to us as well as to them but the word which they heard did not profit them not being mixed with faith in those who heard it borok potma kam jeng khamai ne khana haibana borok den mangsa lap ungli teman male abuna borok yasak maya je yasak nani bagai sella je yasak ya ka tamabu mangsa lap kre ang no ko ba jaga jomin phali phana nang mani bai ya pai da pai apa nang yasak ya ka tama nini ngia mangsa lap kre okay jeng yasak gon nang oro kabang ma hainu Hebrew chapter 3 verse 15 16 jorat porine kin nugo borok kabang ma kama sengsa samang nuka ma borok man nasar rozaka tui kesak par engka samudra kesak par engka piaba Israel ro borok Jisu Kristus no yasak mandi ga oma haino kabang ma miracles pu hai pu podre por ke pir nai ro borok tama bu miracles no bisa sa Jisu no bisa saya ga oma haino geseng kabang ma miracles pu kama sengsa samang soidom ni samang biara haroma bu podre pod oma ge painai piaba muitonari borok kotma ka hamno piria holani kokno saya oma haino seng bar seng logi dong Jisu ni jora bu hai smai kesam bu hai tabu bu hai Israel ro toni bagai borok ni smai rozak mani promised land kanan hawa hamalia toni male borok kaituni kok naya kaituni thani borok khabo moi tong maya kaituni kok no khnaya tabu om haino borok rok kotma kaham pirjagi tongo haibor borok khnaya borok khana pana bukhaw naya piaba
dallar kotma kaham ni pir nai rok no ke borok bo podre pod ke pir phayo nang besak hanai biara hanai ganang nai nang ang kabang ma mo YouTube ro kon nai nugo you'll be blessed nang tini hamari manai ni nang sakri maya khorong ke sakri manai sakri maya rong ke nang ni bagai sakri kholok jak ngai tongkha omo hai rokman omo hai ke nang wasok sidi obo soitani borok koseng sakri nanggo sameng nanggo jawani nanggo pilas kan kai to mai siapa kai to ni hare bagi si wansok di bone kahami bagi si wansok di bebak no kai to noro noro nai boro ke ba maka boro yang ke maya Daniel ni khorok tham bayarok maisa jepro hor jelai jelai ko khiklai nai tong jakro boro Nebukadnezar no maisa raja Nebukadnezar no raja Nebukadnezar sawo anok ane mono boni statue tagui mutai tagui bono mak khulumnai khulumia borok no ke horok khiklai nai ke borok sawo jeng kai no kalai ko sino khulumia bokrok bomia ke omo hai borok no horo sokjak nai ke borok ringjaka raja bai borok raja ni biskang to maisa jeng no sok phana tongsidi hai bono jeng kai no kalai te ko sino thani bokrok bomai bozore jago tebo hor rokha tebo hor kutung khai ke nirok no sok sinai nirok raja jeng obonole jete oino kok namon omonole jeng nini kok namali neng jeng no khiklai ro mano haibano kaitor jeng no muthangnai jeni kaitor gothang kaitor jeng no muthangnai jeng no phiyoknai bo phiyok ya phonang thongtung haibano jeng nini kok namali jeng no khiklai sti jeb omo haino jeng bo haino kaitor kebu ke kaitor no manjak bro kaitor ano ronai ani nangmani kaitor siwi tongo ani samung nangmani siwi tongo geseng pileskan pholano si torjak samung nung no ya yet padi tabuk sung thana pisna 19 nesibe 21 jora 19 angte waisa hono Israel rok sawi mania da aukok no tui musi se sekang saw soi dopa ya abotui borok rok no tui ang norok no bekha musurnai ke dopa sia rok no tui ang norok no joli runai jisaya kha torui hai hnei sawo ano naituk yarok borok ano nuk kha ani kok sung yarok ang borok bai nukjaka tamoke Israel rok ni kok bo hai hnei sawo kok khna yarok bai thenta rok ni bagui sapung no ani yak surchaja orsung tumano Israel dofaro borok siwu gentile kubun dofaro gu thangjak nai phiyokjak nai jepro borok yasak yak kothma kaham no yasak yak apro kothma kaham kubun dofaro na thani soguyo so Paul Israel no kutu guitong kharo jepro kai to borong nai singui tongo bopro borok bukha slainai slayu phaino kai Bible nugo Matthew chapter 23 37 38 o sung nuko tomaisa ang nerok no busuk tomanai tok ma busarok no thungui bukrang bising tong roma ki ang nerok no thungani nai kya haipon nerok no thungmalia niro ano yakai thangka neso tausin chini borong no bo omhaina kai to no mania ke sung thusang maya sung thansang maya kai to no kubui man kha ke sung thansang maya jesu Christian ni pa kosi tong ni bo thansao phaimia bo man thansa mane na kai to ni thani phaimia Christian ni thani phaimia to mane mala boni thani o wansuk mung o gyan kri o phan kri times Jesus Christo borok no thumnani naikya Israel no haibona borok ni bukha kra tabuk ni jora bo mo haina kai tor jo tono no
slaiwi tangjak thung nei jisunu yapari roka yapai haike haipana yasagoni musugya borok rok borokni bukha rak roi tangdo ge borok yasa gya rok borok salsa busthumjaknai borok no kaito busthumnai borok je borok Kristo no yasa gya rok borok jisuni thui no samung nangya khlai kaito sacrifice khlaimo samung nangya khlai ge borok phiok jagya borok busthumjaknai bo bar saja ge badi tini asuk no pailisna bugra kaito no hambai ro nangchungno nini kokthai no phurungkha kaito no hambai tebo sung srungui nini kok no buino buni thane sai khna ma subadi nung suama baisi sung srungui mano sung siwi mano sung phanungui mano kaito ni thane hai jorano yaparo bugra jisunu misurisa amen sambai jotono